Дорогие коллеги, сакасери информационной бирини курят студия Эдуард Труды. Республика Сирия распутсука коронавирус биен сангатубилтете бигергенне. Бутунан бүгүн суал стаб салаячтын сулбиячы Ольга Балапкина брифинге этнеде. Жокускайга отут бир мирнеге биес томполугар үс кигилжуд. Менга хааласкай мекөнгөй кили оттан аммага жаңыга бүлүүгө кебейге намган жерингириге чурапчыга бидики сутулунна. В настоящий момент в республике продолжается вакцинация. Производится в 44 медицинских организациях, в которые развернуто уже 156 пунктов вакцинации. Создано 110 мобильных бригад. На 24 февраля 2021 года первую вакцину получило 36 635 человек. Уважаемые жители республики Саха-Якутия, записаться на вакцинацию от новой коронавирусной инфекции можно непосредственно в поликлиниках по месту жительства. Усалдон улугар суал стаб жаалыгар улугуран культура телетелерин объекттергар саала аңара көрөчүлө бастакы терээннер ытылынылар. Барырды билдери тутуан ытыллар терээннер улуу сере эгер буулаллар оттон тааттан гастролуу бөлөктөр кирилере билгин да көңүлленере эрди. Нәхлия кергер кейінен болар культура тәрілтедері жан серге саңатынан ұрынан тойғынан, үнкүйінен бітінен толбақы тұрбыттыра сыл керіңе болды. Бар өле саңа нематын бағылан күйер сістеминден өлілен қымсан алыр бұттыра. Онтан жа ұлу суғал ұстабын көңілінен нәлейіні күтті елі көрсі сағылынна. Күт жастын, әдәбдейін, бары жиғынан ұлайды ұттағаны. Өрілер түген біт бұл көліпбұт сыңынар сетпет арылықтыптан ұлыс толқуян. Анаға ұлыс кейін тайын бірі культура кейін үліхеттірі ұғын кәміне ақтақты бұл кәнне, бары ерденілер мейрелері тұтыған долғытула бастығы дәрәйінлерін, аспыт сұл түміктерін тағарар бастыңлары білетірі петнесті әқкүнінен сағаладылар. Оларын тірәхенге көрі өтші сағылан арғар әрі керері, онына бары мейрелері тұтыған сылжыда қыдалақтық ерденілер. Бидегенде көрөчүлөр бидигер ахалданбыт өрүбүт үксээте билим барааниктагы концерттары билемнии жабыт кружоктарбы любительский клубтарбы түлелиектере онно бие жондорбутун эми үере көтө көрсөргө белеммит маны серге библиотека музей итерлектерин саалата ийен турбута сергехсиян ылжыттары үере көрсөлүлөр сехнер жкп атынан улуус историетин боргоннаага түмеле тойдубут историетин билихиндерер ычыты иитер үерде соруктактар эхнинен үлетин сагалаада Быйыл сомоголугу уанна аймнилаг үле сылынан билдирилинне улус путугар. Онон биол тула онтон туура туран калбаккабыт. Онун активнедик ити кыттыан багалаак чондор бээбит тула түмер сыллаа хоруктаак үлебитин алыбыт. Бұл күрді қаз бірден әлекі культура егетін тәрілдері аңырын тәлетчі ханкіржігді жеғалар ұттан сылайбет ұлақты ақтыр, клубқа елден кемнерін атағырар музейдерге, библиотекаларға дейін, бірейлерін, көрілерін қаңатар, толыру, қықтанылар. Ольга Шапылова, Петр Аргатов, Сақа телевидениеті, Уыз Алдан. Элбек квартирала жеғалар ұтчылар қапыталын өрімені сылы сылылан күйтелілер. Өрімені түбеспетче тәрілтелер оңыр боттырманна кемтен кемеге талар үлен ұйталылар. Быйыл олуну Сүрбалтыс күнүгө дээри олору же коммунальный кайсты министерствете бедерачи территориялардан реестрге кирерге саяпкалар комуяр. Маныха аспыт сылга пандемияттан сылтан ситен оолубатак өрүмөн үлөтен территориялар быйыл толорун урокпут диен эренерилер. Бихин бихиллана подрядчик турбут хатан кирбет эдилер желерге жандар квартиралары тоо жедерге Асен Сергеевич ураға бар еді. Пандемияны қаяват күддік, ұтыры үлідер күддік. Бейвіллағына оны келбет етебет, олген келбет оламыд. Бұлырын ол үлідіні бітірбет әқпет. Бүліғылығығар мастақ кооператив төс үстен тақсыса қорғор мұстағы бұйылғы қыстығы әтенге ортолу атом. Балағатчыға бар ұлыз бір бөден қайыстыпытын үлетін туынан келер сүжекке көрі Нина Алексеева үлетін өмірүтен Аргыстахан жейлері жөгелерін кетехер. Кене осколаны бүтерет, отчыларға мастақ соппоска ғанек сұтынан үлетін сағалыр. Онтаныла Нина Николаевна бір дөкін өрі әбөкке, нақкутырғыттан илейтін арарбаққа бұйыл түрдің түрдіс қыстығын әтенге ортолотты. Хәтті лақылты бүтім онна оскола партықтан даяққаннан кей бүтім. Оттан сұбай сүрі баспын. Булатан, отыр балатан, отырым берен. Онта кейхе бұл күміс келен бі де меманды үлілемі бұл барары тұра бұл. Күстік бұл, әтенге ағын түміктенен әрер, оқпы деген үшігей.
Балагатчыга район бирбеден кайсты батыгар быйылгы жылга төсүстөн такса туарамостах кыстан турар үсыллагы таманна саңа хотон үлага кирбите онтан салгы бэйе кыгынан район жаалтатын көмөтүнөн 200 төбөгө анан тутуллубут саңа абиеги аспыт сылга үлага келер биттер онан үлелерге камсырга усулуу буя үчүгей. Мен банда пыкагы үлэ битим баштадан кирбитим 8 жылым бойнурат бой мен анактырым. Вот раз, была. Күн бүгін манна төрі оқсағаланына қыстық да әтәңе, онтан ұрыққы өттігір қахайстыба үйтін ағын сыға бүлі оңыран тахарар кооперативка тұттарар болығына, мантан инне балағатчы қағын күргідай қахайстыбалара саңа терілді біт мастақ агыра кооперативі күтті үлеліктері. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, бүлі луға. Саха сигареты хайства тегер племенной улены итер саха граплем терелте мэнга ханла сулуғына жалтатын кытта бирге улелехи сөбелегін төрісті. Телите мегахалас лункта сюринен тихайство тигрсил гны нагель бетер суруктах сиеменен озотнан качира бланнанар. Ону тенге улохтохон орантарар продукция качества тен туп сарюлетин эмие утира. Улуска племенной улены итар коровут онно тумул хайстволара саха граплием телите репродукторнан булаллар. Санатанетте кай республике Илдар канны ягнан саха сиргар нака сылгыгы искусственны семелеяне алтун бірғынға дере тердер сорук турар. Онын терәхінне хүлі күйіске барар. Кетахинча хүйбі халлаха мәң алыс улуғығар. Үстахинча 200 төбі бұлан тередірлі біде. Ол еттен ағыс үсіббә, ағыс төбі бұл финансовы чіпдігі дегі біт. Қағасты олар бұланнан мұттара. Департамент ветеринарийнин ол курдук биле карабахана индер уна чаана ыйыллар ики тыгынча 312 төбө кирбите фактически ики тыгынча 315 төбө семеленен турар ол эхиттен финансовый чепдигидиги 612 төбө болор департамент ветеринарий ики тыгынча 217 төбө болор осы булан ики тыгынча хүбү алтын бүгүнөн 19 ылы үстээде биргенге тендеен турар. Бүлі федеральны солға сәріқті болуға ыңырар арас акция ұтылыр. Сонтар автодор терілті ғайыма сынатын макетін оңырын солға тұрырды. Бұтуынан ұлыста корреспондент кепсир. Бұл мүләш масына пластиктан оңығылды бұд кеәе қараңаға аккумулятор көметінен уаты тұғыр. Онын ұрақтан көрді қой дегінәк масынаттан ұратыта суық. Ота дейінді тұрады көй болады, жөні бәрәлік тірді аны бұл. Бәрәді көтті бәрі. Гайламын $90 бар, кегі ұрбат. Бөлі кекелелері бар, ұскорысына әрезеймі тұтуғақ тақтар. Бұна бұна әп көтір бұд. Дисциплинирует водителей, не только этот местных, но и проезжих, которые проезжают. Потому что на трассе стоит. Соппардар суалға серектек болаларын тұхуғар сунтар автодор терілтеті бұкурдық үчігей қамсағыны оңырыр. Маннық макеттар суал оңығылар участоктарығар әбей тұруақтары. Цель установки данного макета составляет для снижения безопасности дорожного движения, чтобы в населенном пункте и за пределами для снижения риска автомобильной катастрофы. Сымыя масынаны серге ғайыс улус патыгар әбі УАЗ Патриот масына кәлі. Сол инспектордара үлелейлерігер сөптөк анал тәрелерінен қатчылы бұд. Бұл білеген инспектор кебірді тұта Ханнада зоннаваққа базаға бұл планшет нүңі уже правонарушитель данныйын уже нарушиетін уже мана көрір. Дойду үрдінен ікі тігінші сүрбетует сылға дері суал сағалын ағыятыға сорық тұрар. Онны олығыран сұлыспа материалнай базы тақаңыр. Бұл масына 100 беген ат күйісті моторда скоростной спайсер мосталық. Онны күгінгі көліғеті уже кәтелден тұрар. Холыбыра бұл уже ұлу сегер қанды бағар тошқаты ертеген сатурнеге бұдады вызовқа елі бұғылаңы. Қас бірде суаппар суалға әппеттәк болуқтақ. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті, Сунтар. Айық ғата националы гимназия түріттемете 15 сылым білетір. Өркемнерге оғады бірігігер ойаланан олар бұд осқуала бұларығын кин күрат 200-300 түйілбетігер саңа тұтылуы жиға көспіте.
Күнбүгүн манна тынчал түйсун бир ого үйренер кинилери агуон алты чуталуууяр итенне сүй соту тарас үлөхөт көрөр истер. Оскуола сакалы тыннаак болон өбүгө көстерин үетити кинилер сүрүн соруктура. Ол куду кыргыттарга ии суулаттарга өбүгө оннюулара ону таанан кабылы камыска күннери жарыктарынан жарыктарын теңе. Онука быйыл үбүлейдеригер анан учуталлар төрөпбүттер оголор бары түмсен Қазда класс айыр әйгеден ар түлбені арыйдылар. Бұл білі. Сына политическая деятель Нюрба Горнай абы онна мома улустырын бочуотта холоқтоғы Варвара Андреевна Петрова түрәбіті 15 сылы білетінер. Бұл білейдәк сылғанан Нюрба Луғығар беғеге кенелер аттырын өйдіуі ден нәхелектек кәрділерінағы күлінелер эстафеталара сағаланына. Сейлі кәлер сюжетке. Нюрбалар тумыстуттар кехидара Варвара Петрова быйылгы үбүлөйдөх сылын кең далаган актык белектерге улус алтата тустаак улан сөрүндүр. Үбүлөйдөх сылганын мытырахиндери үйөдөн эхлегиттен сагалатылар манна Варвара Андреевна Мамитиндигер себепке жөрбөтүн урдулар. Итикенден эхлегиктер кырларынаагы көлөнүнөр эстафеталарын сагалаахынын билдирдилер. Бул эстафета черчетинен Казбий дин эхлегке атчаабыта 2 литр эхин ытылды. Манна төгүрүк остуолулар үтүү жөн атын үйөтүдер сыллаак көрсүүлөр ытылдыктара. Биги улуу чулуу жондор бот. Варвара Андреевна курдук, үтүү жондор бут, койутон койут, эдер чаттар кендер тутан кабан каалык тактар бу хаддак жондор олорун аспыттарын ол хин он нөл эле хабит. Оттон бихи кинини кыттөлө эспит жондор болон бетин иле карак бутунан көрбөт кепсеппит, кинини кытта тең эле эспит боламут түрдө ашөдүп билебит. Ол хин бихиги аны келер чаттар бытыгар кинилер билдиңер, көрдүңер деген оннукту сыллак үлелейбит. Нәхилек улус республика кен тоттар жонын атын үйететі Нюрбол ұғығар улахан солталақ, манысеті херге ұхуянса астақтаттан сағылан, ұдық жон олықтырын кенілер үләлерін біргендерілер. Үйедей нәхилегін Оскола сада бұқайысқа ғылетін тегін бұс баққа ұйтар. Историяны үйерете хаты бұт қолығыр бәлін түрәбі дөйділерін историетін, жоғыл қайысқаннан қолығыра туақ жінті әріген үлелерінен жарығыра бұт. Енекінен бұт бұ Нюрбаттан түрітті қолығыра государственный деятелілер, оны бір дөйділақ бұт тарбытты әме ұлыс қадағаны болуын республика дойды хайдарығар туық өңілеуқтүрін білдірен мет қолығыра оғылыр бұтығар. Бұқыр хастырыттан кенелерге ол оны еңерен өретілі сәті бұтты. Биллилах государственный политический деятель Нюрба Горнай абы онна момол устарын бочотта олоктога Варвара Андреевна Петрова тарабита агуган 5 сылын белетир тарахиндар Нюрба Луғығар сағаланылар. Мантанула сыл устата туста камыхия көрютінен істейтінен арас кабаннақ тарахиндар ытылдақтара сөйтеміктүр тарахин республика кенігер аны кыхын ытылды. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақателі Виднеті, Нюрба. Бұл жаста сонуымын тетеннек республика өт сонуының бейге кампания өт интернет сайтығар кейрен ағын көрің істің әтенге болуң көрсек қадерім.